dikasihi oleh Kristus Yesus, kembali kita akan mendengarkan lagu pujian dan renungan firman Tuhan. Kiranya melalui pujian ini nama Tuhan senantiasa dipermuliakan. Selamat menyaksikan.
pujian yang telah kami sampaikan, kiranya melalui persembahan pujian ini, saudara sekalian sahabat Kristus diberkati oleh Tuhan. Bahkan ketika ada permasalahan yang kita hadapi, serahkanlah permasalahan itu kepada Tuhan. Melalui karya yang saya buat sendiri, kiranya dapat memberkati kita sekalian. Terpujilah nama Tuhan. Morasma dihamu amanami inanami do sude nahina holongan di bagasan Kristus. Ima ede puji-pujian naung tani honak inani bahen asangapon gua di patama laos mangalihun gogo di hita dina mengadupi sude aka masalah nah aduh di tonga-tongani hanguluat ta. Tanyaku saya sehat mahita sude di pandemi COVID-19. Pamaluma akan nomor sahid lamtu dengan nama pada ramam saya kumatok ma ro aka sirokap ni todi ni aka yang nakota do dia akan menyelesaikan pendidikanna songonina di aka na mengalui aka parkerejoan. Jala pasahat ma selamat panjang umur di aka na berulang tahun do ulang tahun anniversary di Parsari Pion. Jala lam di pasu-pasu di pargugoi Tuhan Mahita di pandemi COVID-19. Amin. Renungan di hita apalah di tikion ima ni enet siang buku panuriran Yesaya bidu 40 mamukama ayat 27 rodi ayat 30 sada ucahama di hita somonon puasama dohononmu ale Jakob jala didokho ale Israel unido dalaku maradopon Jahoba jala dang maruli uhum ahu sian debatakku atehe dang dibotoho manang dang dung dibegeho debata saleng-leleng nado Jahoba sitoppa akka ujung ni tanoon dang ololoja manang madate ibana jala dang hadodoan pikiran nai ibana balik mangalehon gogo tunaloja jala di pargogo isitutu aka naso margello lo jape aka doli-doli jala mardate jala tasulat din aka na mardaging na tabbos alai aka na marhaposan tu Jahoba maruli hagugoon mardapot-dapot gabe marhabong nilali laho manay marlojongi nasida dang ololoja mardalani nasida dang olo mardate ima sahatna Puriani tuhata naing marsiajar kita dihatani debata somon renungan di kita dohot topik Jahoba mangalihon gogo tu naloja di terpukta adong do piga-piga hal naing parsiajarata na parjolo disonma naing apulan ni panulirang Yesaya bangsa Israel jala asa toktong nasida marpakirimon tu debata Jahoba di haluona bahwa debata Jahoba do na mangalehon gogo tu aka naloja paduahon pola digoparhon panuliran Yesaya do aka na marhaposan tu Jahoba maruli hagogoon mardapot-dapot gabe marhabong nilali laho manae marlojongi penasida dang ololoja mardalani penasida dang olo mardate boita jahat di ayat 30 sada atong tauji majo marparsiajari terpukon di terpukta diapuli panuliran Yesaya do bangsa Israel na dihabuangan Babel ala parhato banani mapahina sida marsitaonon alai sasitonga dang satorusna di aena sidai di sada tiki pasti do sitononi masohor sai disungguli si Yesaya do nasida asal matoktong nasida makirim disude dengan bahasa ni debata istilah habis gelap terbitlah terang pasti akan
terwujud. Sasitonga dakya ditinggalon debata nasida. Ala debata ima debata nasatia do ibana. Jala tokto marningon padanna turu si Musa. Di tolu Musa 26 ayat 12 didok. Ahu do gabe debatamuna. Jalahamu gabe bangsokku. Alani do ikon takas di nasida haporsion napolin. Ima paham monoteistik ikon dipajonjong nasida doi ditonga-tonga ni hanguluan nasida. Ima ia debata Jahoba debata nasokal na mengatasi sude aka debata Baal. Ibana do sitopa aka ujung ni tanoon. Ibana do debata sasadasa. Ibana do menggonggomi aka bangso nang raja pe. Dan adong naboi pasumaton debata tu agia aha. Apalagi tu gana-ganaan manang patung berhala. Dan ololoja manang madate debata jaladang hadodoan pikiranna. Ibana balik mangaleon gogo tu naloja jala dipargogoi situ tu aka naso margelo. Alanima molo nunga takas ditada nasida debata pasti debata sendiri do na mangapuli bangso na terpuruki. Memang adong do pakilalaan nasida dan adong be masa depan na dumengkan. Alanima sai tok-tok madele gale marsai-sai nasida di habuangan. Alai sonari om matikina masa hukuman na di Babeli berakhir nama. Naro nama haluaon. Ikon dipadirga nasida si majujungna unang sai tuki. Alanido ikon para dehon nasida dalan di debata. Debata napa tupahon panubusion dohot napa luahon bangsona. Asa bui idaon nasida hamuliaoni debata bicar di atas nasida. Kuria ni tuhata tabotodo ya Jesaya marlapatan debata Jahoba paluahon. Alanima pakirimon tu haluaon ni debata terus do ditik-tikkon. Jala asa unang nasida saya naholan berfokus tu masalah pribadi na jujut masalahon debata. Jidok puasa ma songonon, puasa ikon ayota sitaononon. Malota jaha di ayat 27 rodi ayat 20 lalu puasa ma dohonon ale Jakob jala didokho ale Israel munido dalaku maradopon Jahoba jala dang maluli uhum au sian debatakku suku-suku non oma na gabe rohata memotivasi tu nasida asaboi tarapul jala ikon marsyajar mana sida dihagogoon ni debata na tau mangurupi nasida. Sonari naeng parsyajarat tamuse jumulo tarsomon dia do gambaran mana karakteristik ni Raja Wali manang lali na gabe songon sada si contohon di bangsoi. Di negara Amerika Raja Wali ima lambang negara nasida te. Jala adong do tiga tokoh manang pembesar songon Alexander the Great, Julius Caesar, Napoleon, Genghis Khan, songoninang si Hitler. Raja Wali ima dipakai gabe lambang hamonangan. Songoninang di dunia modern sonari Raja Wali gabe lambang nomor sada diaka pilot tempur ni Amerika ima Eagle pilot. The best, the top fighter pilot. Raja Wali manang lali ima jogjo didok King of Birds, Raja Burung Udara atau Raja Udara, King of Sky. Raja Walion adong 60 jenis. Jalaboi pamatehon gopulate. Siang 60 jenis adong mata kenal di negara Timur Tengah ima nedokna the Golden Eagle, the Imperial Eagle.
The golden eagle on jodratma ditujuhon tu debata manang God define nature. Jala molo the imperial eagle umumnya ditujukan tuaka raja-raja. Adong ma piga-piga ciri khas ni Raja Walion. Luar biasa ate. Dang ulo tinggal di Hagulapon. Ikon diinganan natiur. Raja Wali manang lalion di Arianido ibana mangalului si panganonna. Jadi belajar sian karakteristik Raja Walion songonina halak na posea naeng mangolu di pagasan hatiuron kabe panondang ikon boido maninggal hondosa dot akan ajar aka ulaun haholomon na diadopan ni debata ima na parjolo na paduahon Raja Wali habang macai tibo odani Raja Salomo madok ngatolu ragamon tung halongangan bolon diau jalana obaton dan dapot rohakku ima dalan ni pidong Raja Wali di awang-awang oda tolu ayat 10 walu rodi 10 siaa. Memang dang adong nanggo sada halak pe na uboto dalan ni Raja Wali asing ni panurirang Jesaya ate. Panurirang Jesaya madok alai aka namarhaposan tu Jehovah maruli hagugoon mardapot-dapot gabe marhabung nilali laho manae marlujongi nasida dang ololoja mardalani nasida dang olo mardate ayat 21. Dungi ia Raja Wali manang lalion habungna balgahian balga sian daging nate. Songon the golden eagle molo tiponi daging na boido tolu kaki lebar ni habonga 5-8 kaki. Jala molo habangon boido di ketinggian 25.000 kaki. Luar biasa ate Raja Walion. Boi habang manipat sadari dang marnaloja. Wasa dang marnaloja Raja Wali ala adong dihabungna arus-arus udara na panas na boi gabe tenaga manang power di ibana. Gabe songon ima istilahna aerodinamika na boi mabahin kestabilan di tiki habang ibana di awang-awang meletumpe ro badai manang angin topan tetap do ibana stabil. Jala inganan nape ikodo di atas batu karang nama cetibo manang terjal. Jadi ibana dang dipengaruhi keadaan. Lapatanna songon dia pe kondisi na diadopanna tetap boi bertahan. Ia Raja Walion holan 2-3 halido dikepak-kepakkan habonga. Asa habang ma ibana macai tibo. Jadi karena arus-arus udara panas tadi menyediakan tenaga pada kedua sayapnya sehingga burung ini tidak perlu mengepak-ngepakkan sayapnya. Ia dapat turun naik melalui penyesuaian arus-arus angin tadi tanpa bersusah payah. Jadi dipahami mai arus-arus udara na panas nakinani dikoparhon songon to di porbadia na mangalion gogo tuak kajolma asa margogo. Molo didok manaik atau kata naik terbang mon'ab berasal dari bahasa aslinya Ibrani aulau yang dapat berarti terangkat tinggi. Di sini Nabi Yesaya berbicara mengenai roh kita yang dapat terangkat tinggi. Thermal Current ini berbicara mengenai Roh Kudus. Jadi di sini Nabi Yesaya menjelaskan bahwa apabila kita menanti-nantikan atau berharap kepada Tuhan, maka kita beroleh kekuatan yang baru
sebagaimana arus-arus udara panas tadi menyediakan tenaga dan memberikan kekuatan kepada kedua sayap burung Raja Wali ini. Demikian, Roh Kudus akan memberikan kekuatan yang baru bagi orang yang menanti-nantikan dan berharap kepada Tuhan. Kita harus memiliki stamina rohani yang kuat. Kita terkadang melewati jalan curam, terjal, berbatu, dan banyak tantangan. Ingatlah, semua itu untuk mendisiplinkan stamina rohani kita. Satu-satunya cara untuk mendapatkan kekuatan baru setiap hari adalah dengan menanti-nantikan Tuhan. Di dalam hadirat Tuhan, kita beroleh kekuatan baru. Di situ ada iman, di situ ada pengharapan, dan di situ juga lah ada kekuatan. Na patuluhon ima simalolong, mata haporsiaon manang mata iman. Raja Wali ini satu-satunya burung yang memiliki dua kelopak mata. Kelopak mata yang pertama yang dikenal ordinary eyelid itu digunakan ketika ia sedang berada di darat atau tidak terbang. Mungkin dia bisa hinggap di bukit batu, di puncak bukit batu, di gunung atau di pohon yang tinggi. Tetapi ketika ia sedang berada di udara, maka ia memakai kelopak mata yang kedua. Itu yang disebut dengan extraordinary eyelid. Hal ini untuk menghindari tekanan angin, matahari, dan gangguan dari ranting-ranting pohon ketika ia menyerang mangsanya. Orang Kristen juga harus memiliki dua mata ini, yaitu mata jasmani, ordinary eye, dan kedua adalah mata rohani, itu yang disebut extraordinary eye, yaitu mata iman. Yesaya mengharapkan orang percaya seperti memiliki mata Raja Wali, dapat melihat hal-hal yang akan terjadi dan harus dapat mengantisipasi bagaimana menyikapi masalah yang datang menerpa. Dan inilah yang disebut dengan penglihatan yang tajam, atau dengan kata lain, kita harus memiliki visi ke depan. Burung Raja Wali adalah salah satu jenis binatang yang memiliki daya penglihatan yang sangat tajam. Hampir 5 kali lebih tajam daripada penglihatan manusia. Mata burung Raja Wali ini seperti sebuah teropong dengan 2 lensa. Dengan demikian, ia dapat mengamati, mendeteksi mangsanya dari sarangnya. Dan dari ketinggian ratusan kaki, ketika ia sedang membumbung tinggi di udara, bahkan seekor tikus pun dapat dia deteksi dari ketinggian ratusan kaki di udara. Karena burung Raja Wali ini memiliki penglihatan yang sangat tajam, maka ada 2 hal yang memberi keuntungan bagi Raja Wali ini. Yang pertama, dari kejauhan atau jarak jauh, ya sudah dapat mengetahui badai atau bahaya lain yang akan mengancam dirinya. Raja Wali ini tidak lari dari badai, melainkan ia dapat terbang melintasi badai. Dari ketinggian di udara atau jarak jauh tadi, ia sudah dapat mengamati mangsanya. Apakah itu kelinci, rusa, beruang, ular, tikus, dan lain sebagainya. Apakah itu di sungai, apakah itu di lautan. Orang Kristen harus bisa melihat jauh ke depan. Dengan kata lain, memiliki visi bagi hidup kita, ya. Nah, Pak Opaton, ima tarimok tu pantang menyerah, manang kesabaran. Raja Wali juk do gagal ibana laho manakup mangsana.
Banido Raja Walion tetap do ibana tenang, jala sabar, lahu mandapetton si panganonna. Dan hanya makan sehari sekali. Kadangkala ia harus berada di udara selama berjam-jam untuk memperoleh makanan baginya. Jadi tidak gampang menyerah. Demikian orang percaya harus sabar menantikan pertolongan Tuhan. Dan kesabaran itu adalah bagian dari buah roh dan juga bagian dari kasih. Dengan demikian orang percaya itu tidak gampang menyerah walau menghadapi keadaan yang sulit. Dari semua karakteristik Raja Wali yang sudah kita pelajari tadi di atas, maka Allah memilih Raja Wali sebagai suatu ilustrasi bagian dari karakter ilahi. Bapak Ibu, Saudara yang kekasih di dalam Kristus, mungkin saat ini Anda termasuk orang yang mengalami kejenuhan karena menanti sesuatu yang tak kunjung datang. Jenuh karena menanti kesembuhan, menanti untuk memiliki anak, menanti untuk mendapatkan pekerjaan, menanti untuk mendapatkan jodoh, menanti untuk naik jabatan, dan lain sebagainya. Kejenuhan karena penantian bisa membuat seseorang enggan untuk tetap berharap kepada Tuhan. Imannya mulai goyah dan mulai mempertanyakan besarnya kuasa Tuhan atau keadilan Tuhan. Tetapi tidak demikian dengan orang-orang yang sungguh-sungguh percaya. Orang percaya akan sabar menanti-nanti sambil tetap berbuat sesuatu yang terbaik bagi Tuhan. Kita seumpama Raja Wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Bahkan ketika kita harus berlari, kita tidak menjadi lesu. Ketika kita harus berjalan, kita tidak menjadi lelah. Tantangan dan badai kehidupan boleh datang menerpa, tetapi kita yang menanti-nantikan Tuhan tidak akan menjadi lemah dan terkapar. Kekuatan dari Tuhan memampukan kita menanggung semua masalah yang ada. Tuhan berfirman agar kita tetap menantikan Dia di dalam situasi apapun. Tuhan berjanji bahwa orang yang menanti-nantikan Tuhan akan mendapatkan kekuatan baru. Penantian kepada Tuhan menjadi sesuatu yang berharga, karena dengan kekuatan baru yang Dia berikan, kita menjadi pribadi yang semakin tangguh. Dalam pandemi COVID ini pun kiranya kita tidak bosan beribadah online. Lelah, lesu, tak bergairah karena di rumah saja, tapi harus penuh sukacita. Demikian persoalan demi persoalan bisa membuat kita letih lesu dan patah semangat, tak bergairah untuk menjalani hubungan, komunikasi, dan persekutuan kepada Allah. Iman kita terasa gersang dan hidup terasa hambar. Oleh karena itu, kita harus menanti-nantikan Kristus dan persekutuan secara pribadi dengannya. Kristus tidak hanya akan menyegarkan kita kembali, tapi Dia akan memberikan kekuatan yang baru sehingga kita seumpama Raja Wali yang terbang tinggi. Kita berlari dan tidak menjadi lesu, kita berjalan tidak menjadi lelah. Ketika segala sesuatu berjalan baik, hal tak terduga dapat datang menghantam, seperti masalah kesehatan, terutama di pandemi COVID ini, masalah keuangan, dan lain sebagainya. Apa yang harus dilakukan? Pertama, keputusan penting harus diambil. Putuskan untuk berjuang. Raja Salomo menulis di Amsal 24 ayat 10 dikatakan demikian.
Jika engkau tawar hati pada masa kesesakan, kecillah kekuatanmu. Kecillah kekuatanmu. Saat harapan mulai redup, pikirkan hal-hal yang Anda ingin lakukan. Pikirkan harapan apa di masa depan dan gunakan itu sebagai dorongan. Kedua, temukan bantuan. Bantuan bisa datang dari mana saja, namun kita harus memintanya. Ketiga, singkirkan semua racun yang berupa emosi negatif, pola pikir negatif, gaya hidup yang berlebihan, dan relasi yang buruk. Racun-racun inilah yang dimaksud Ibrani pasal 12 ayat 1 dikatakan, marilah kita menanggalkan semua beban dan dosa yang begitu merintangi kita. Namun di atas semua itu, meski keputusasaan begitu kuat menarik kita menjauh dari Tuhan, justru di saat-saat itulah hubungan pribadi dengan Tuhan menjadi jangkar bagi jiwa kita. Mari Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih di dalam Kristus, engkau tidak dapat terbang melayang seperti Raja Wali dengan menggunakan sayap burung pipit. Kita tetap mengharapkan dan menanti-nanti pertolongan Tuhan sampai kesudahan kehidupan kita. Pasti Tuhan bersama dan memberkati kita. Demikianlah renungan dan nyanyi pujian yang boleh dipersembahkan pada hari ini untuk menjadi berkat bagi kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati.